Amis de la poésie, bonjour. Voici venu l'instant poétique sous le baobab. Instant poétique sous le baobab est une chronique de Big Dog Fogg, un programme de l'Institut Amon-Ré, Alliance du Monde Noir Renaissance. L'instant poétique du jour est un poème intitulé Gradient de couleurs. Gradient de couleurs. Tout en haut du gradient, il y eut la couleur blanche, celle qui se rapproche le plus de la couleur du ciel, la couleur de l'homme créé à l'image de Dieu, celle de toutes les grâces et de toutes les bénédictions, la couleur blanche des lumières qui éclairent le monde, la couleur de tous les droits et de tous les privilèges, celle de la richesse et des avoirs accumulés, la couleur de la connaissance et de l'intelligence, celle de l'esprit, du raffinement et de la créativité. Il y eut au-dessus la couleur de l'homme à l'image de Dieu. Elle se hissa au sommet de la hiérarchie humaine, dessina les contours du monde et en dicta les valeurs, et elle l'organisa à son entendement et à son avantage. Elle fit de son particularisme le support de l'universalisme. Elle décida de conquérir le monde et de le bâtir à son gré. Elle se dota de la force et de la puissance nécessaires. Elle fit triompher ses vues en imposant son ordre imaginaire. La couleur qui inventa la caravelle fit le tour du monde. Elle conquit les Amériques, les Caraïbes, l'Asie et l'Afrique. Elle domina et exploita la planète durant 5 siècles. Elle entend prolonger son influence aussi longtemps que possible. Tout au-dessus du lot se trouve la couleur de l'héritage divin, celle qui illustra le visage de Dieu, du Fils et des apôtres, mais également la couleur des anges et des saints. Seul le diable et les méchants sont d'une couleur autre. La couleur qui seule désigne les bons et les méchants, celle qui définit l'empire du bien et celui du mal, pour mieux mener le combat civilisationnel et humaniste. Elle exalte les droits humains et distribue la démocratie. C'est la couleur des oracles qui prédisent l'avenir du monde, celle des savants qui maîtrisent l'atome et déclenchent le feu, la couleur de la finance qui gère les richesses du monde. Elle en assure le partage au prorata de la force et de la puissance. La couleur de la Maison Blanche qui trône au centre du monde. La couleur de ceux qui ont partout carte blanche à travers le monde. Celle de la blanche colombe qui amène la paix au-dessus des ruines. La couleur du chèque en blanc que l'on remplit en fonction des besoins. Juste en dessous du blanc se situa la discrète couleur jaune, celle de l'autre côté du monde vers le soleil levant. Elle est patiente et maîtrise parfaitement le temps long. Elle est sage et tolérante de sa philosophie confucéenne. Elle est résiliente et sait attendre sagement son heure. La couleur de l'union sacrée et du travail coopératif, celle qui unit l'individualisme au profit du communautarisme,
celle qui patiemment conquiert le monde par son inventivité, la couleur de l'abnégation et du travail qui mène à la réussite. Puis au milieu de l'échelle, il y eut la couleur brune, la couleur intermédiaire à la croisée des couleurs, la couleur du tempérament bouillant et insoumis, celle qui, à défaut d'être respectée, sait se faire craindre, la couleur qui parfois se distingue peu de la couleur blanche, celle qui refuse d'être une simple couleur transitionnelle, d'être la couleur du passage entre le nord et le sud. Elle entend occuper toute sa place sur la palette du peintre. Elle se distingue par la force de son identité théologique affirmée. La couleur qui s'inspira également du Dieu d'Abraham, mais qui s'affilia à son autre fils Ismaël de mère Agar. Elle a le regard tourné vers l'Orient, fort de sa propre culture. Elle entend dominer le monde à sa façon comme au Moyen Âge. Et tout en bas de la pyramide fut assignée la couleur noire, la couleur de toutes les malédictions et de toutes les tares de la terre, celle de tous les péchés et de tous les malheurs incarnés, la couleur du diable noir et du démon à cornes, celle des sans âme, sans Dieu et sans civilisation. La couleur qui se situe tout en bas de l'échelle humaine, la couleur dont l'humanité fut remise en question, la couleur de toutes les humiliations et de tous les mépris, la couleur du marchepied et le souffre-douleur du reste du monde, la couleur noire de toutes les passivités et de tous les pacifismes qui mènent tout droit à la domination et à l'asservissement, la couleur de la non-violence qui prévalut à sa chosification. Elle traça son sombre et tragique destin tout au long de l'histoire. La couleur de la tristesse et de la peine qui porte le deuil. Elle inspire la peur et renvoie l'obscurité aux ténèbres. Elle suggère la noirceur d'un cœur sans empathie et sans affect. Et pourtant, l'émotion est nègre, si l'on en croit le poète. La couleur de l'humiliation et de la honte que l'on cache, celle que l'on décape pour mieux la régner et se normaliser, pour ressembler au dominant qui s'est emparé des esprits, la couleur sombre et obscure de son cœur noir et insondable. Tout en bas de l'échelle, la couleur noire promise à l'échec, celle qui illustre les idées sombres de la désespérance. Lorsque tout espoir est perdu et que l'on lâche prise, alors l'on sombre dans la déchéance qui plonge dans le trou noir. La couleur de ceux que l'on parraine et que l'on chaperonne, ceux qui ont besoin d'un tuteur et voire d'une curatelle, ceux que l'on aide malgré qu'ils soient richissimes, la couleur de ceux qui sont incapables d'assumer leur destin, la couleur de ceux qui tiennent la corne d'abondance, mais qui ne savent en faire usage et la cèdent volontiers à d'autres. Leurs suzerains les exploitent et leur laissent quelques miettes, et ils s'en contentent volontiers
car ils ont la misère heureuse. La couleur des êtres immatures qui attendent aide et protection, ceux que l'on assiste afin qu'ils soient pillés sans regimber. La couleur des veules et des indolents qui refoulent leur tigritude. Ils se laissent dévorer tels des proies dans la jungle civilisationnelle. Je vous remercie pour votre écoute. L'instant poétique du jour est un poème tiré du recueil Les Essentiels Noirs, publié aux éditions du Net. Au revoir et à très bientôt pour un nouvel instant poétique sous le baobab.